warahmatullahi taala wabarakatuh. Amma baad. Tsika udja pvanu, ndje nipveshe marahaba matukufu, nyi mafundi watru, mwaka mwe ele djidji la Marseille, usiku wa djana mwaka ombe dua, Mwenyezi Mungu yadjo rihifadhwi, entsi yahifadhwi wana wa Komori, rwalo ndani rwalo pvondze. Mwenyezi Mungu yarinike umuri wendji, na utukufu, na udjamalifu. Nihimidiye wanama wangu wa Paris, no hala Lyon, no hala Nice, waka udja warisanganye pvwadzima, riombe dua idjo ka mwafaka nasi, idjo rifayi. Itukuze entsi yatru, biidhinillahi karimu, Mwenyezi Mungu yatowe mafujari ne madhwalimu, walo mwe ntsi yatru, parce que ntsuamini ka wala wandru ndasi, parce que haina Mkomori weyo yo handze ntsi yahe. Haina Mkomori yo kusudiye ntsi yahe ke ndjema. Haina Mkomori yo kusudiye ntsi yahe ike mwana nafasi. Haina Mkomori yo kuza na mbi na twabiya mbi zidja harumwa entsi yahe. Apvo ngi, rombe dua ila, ngedjo ka mwafaka, no wana wa Komori, iritukuze, nyi mafundi. Mwaka mwe le djidji la Marseille, amwe magalo ya djana, Mwenyezi Mungu djo mnikani utukufu, nike dua ila Mwenyezi Mungu djo rinipva ikibala, yaritukuze, yarinike udjamalifu, yarengeze ze ankili zahe mafujari, walo mwe ntsi, hauka kawarengeza, wandru waunao, alunguna disi karina hantsi omba dua, hawakeni za hadja, wandru tsomba dua, ezidjao, mndru tsomba dua, ezilawao, mndru aombe dua. Apvo nge, nyi wanawashe, mwala mwe le djidji la Paris, mwala Nice, mwala Lyon, mwanamshe, Marseille, mdzadze wa djaula haki ngamumpvesheloni marahaba. Mwenyezi Mungu naripve kibala, yaripve utukufu, owakaya no watsuka pvala, ye dua ila, Mwenyezi Mungu harikusudiya sontsi piya, sha ndo wandzao amani wahe ntsi. Mwenyezi Mungu yatukuze wababa hatru, ne mafundi watru, no wandru wema hatru, Mwenyezi Mungu yadjo watukuza, Mwenyezi Mungu yawanike imani, yawanike subira, wadjwandze ntsi yahao, be ntsi yahao kwatsu linda mndru itsotsi ndasi. Iyo ndiyo naka udja ndjeni pvanu, ndje nitekeleze, Mwenyezi Mungu yarinike nufaa, yaritekeleze, Mwenyezi Mungu yawatukuze, wandru kandru watre eniya ila, Mwenyezi Mungu yaripveshe ifayi, yaripve mwiso mwema, ne ntsi yatru, rike djantsi, ridofanya zifanyiwao, ridorenda zirendwao, wandru wadoranidi, wa Komori. Iyo ne message naka udja nitekeleze pvanu. Apvo nge apvo, iyo ne message naka udja nimnikeni wa Komori watukufu, hauka mi ngamina hamu ne ntsi, mi mdzadze Mkomori, ntsina hantsi ushemeza, hata unu mwaha Mwenyezi Mungu yadjo niona, yanikusudiye, na mi no wana mari wanawe bwana inu, Mwenyezi Mungu yarinike shifai, hauka kapvwana ladja ya kalipvo. Azali woyi, Marabu woyi, Bokassa woyi, ngapvo siku Mwenyezi Mungu ngudjo rishishiyaye. Sha yatsirishishiyaye hambi, natsorishishiyaye, yadje yahukumulwa, dje namna yahukumulwa wa. Ni mafundi, ngamshukuru ye fundi watru, fundi Abdillahi, ba undru wadja naye, ele kalima lila, ya uka Mwenyezi Mungu yarihifadhwi, riombe dua, entsi yahatru ike harumwa utukufu, entsi yahatru ike harumwa unyongofu, entsi yahatru itukuzihe, ike hama nde ze ntsi, Mwenyezi Mungu yaritulize ze imani, yarinike imani si wana wa Komori, yaribushiriye bahati ndjema wana wa Komori, Mwenyezi Mungu, haina mwana Mkomori pvanu aliyo, Mwenyezi Mungu yamnike shifai, yamtulize roho, ridodjuwa ka entsi yahatru ketsina wandru wa uidja, itsotsi ndasi wa Komori, biidhinillahi karimu, wa Komori, ngamumbo nge message inu, mwirenge, ba mi mdzadze na radandzi, apvo nge, haina wakati mitsodja nime pvanu ndele dazi langu hata, esiku Mwenyezi Mungu yadjo ridjibu, yaridjibule ha raha, na nafasi, na bahati ndjema. Mwenyezi Mungu yatukuze ntsi yahatru, ngamumbushiriyoni nyi wandru kamtsengelea pvala juzi, surtout ndo wanawashe wa Paris no wa Nice, ngamumbo Mungu Mwenyezi Mungu yamnikeni utukufu, yamnikeni she imani mdonesa ka nyi wadzadze maradandzi, nyi wadzadze makoza na mbi, nyi wadzadze madjibwa na ndjema. Mwenyezi Mungu ngudjo rinike she kibali, hauka yashemeza. Mwenyezi Mungu riwono ngudjo risaidia bo wandru wa mahangu, na nyi wadjomba hangu, na nyi wababa hangu. Mwenyezi Mungu ngudjo rinike she kibali, biidhinillahi karimu, insha Allah taala. Bo baraka pvanu, ba ngarandzo entsi yahatru itukuzihe ike dje ze ntsi. Ngamziyo ye pvanu, eka tsende mwendo tsi zeledji, ngamtsaho swamaha usoni mwanyu bo watukufu. Mwenyezi Mungu ngudjo mtukuzani bo wana Komori nyi wandru mlo na hamu ne ntsi yahanyu. Biidhinillahi karimu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.